¿Qué onda, bandita? ¿Cómo están? Bienvenidos a esta nueva sección del canal que se llama Que lo reseñe mi amigo. Y el día de hoy empezamos con el pie derecho. ¿Por qué? Porque mi buen amigo, el señor Israel Briseño, alias el Bons, me va a ayudar a hacer la reseña de un figurononononón que acaba de salir, bueno, acabo de encontrarlo acá en México, que es el Strider de Motu Origins. Espero que lo disfruten. Vamos a darle con el video. Ok, fucking... No, aquí no son los Boners, aquí serían los Jewelers. ¿Qué onda, fucking Jewelers? ¿Cómo están? Hoy me están explotando como el trabajador que soy de Julio en el primer episodio de Que lo reseñe mi amigo. Entonces, pues hoy vamos a ver el Strider de Masters of the Universe. Entonces comenzamos, voy a acomodar el tripié porque a Julio le molestan este tipo de cosas. Entonces, pues vamos a reseñar a Strider. Bienvenidos a Jules Customs. Coleccionismo y algo más, pendeja. Ah, Jules Customs. Coleccionismo y algo más. Va. Ahorita vemos esta figura. Ok, chicos, pues aquí tenemos el Strider, el cual es una muy buena figura de Masters of the Universe. Tiene un costo de aproximadamente $800. 760 en Liverpool a precio de tienda, ¿no? Aquí está, de hecho, está el precio todavía. Ahí trae el precio todavía. Vamos a analizar rápidamente la caja. Vemos el arte de Axel Jiménez nuevamente. Y yo creo que la caja es una belleza. Son ese tipo de piezas que sí te quedas con la caja. Y vean, por acá tenemos el Rotón con el Dragon Blaster Skeletor. Aquí tenemos de igual manera a el ave de Skeletor, que ahorita no me acuerdo cómo se llama. No lo puedo yo creer que no me lo sepa. Y por aquí pues algo así como Sunman. Es verdad, iba a decir que era nuestro querido alado Stratos, pero no, es Sunman. Entonces este no hay que pelarlo, porque ese sí me cae muy mal, ¿no? Dice, conecta los lanzadardos. Prendos, protegéis, dice por ahí. Pues bueno, trae alguna acción. Entonces esta sí es una figura de acción, chicos. Vamos a verla por la parte de atrás. La mano gigante que nos está ahí volteando. Vamos a ver el precio. 759 pesos. Neta, te cagaste, Julio. Está a muy buen precio. Vean qué bonito está el arte. Sí se ve imponente. Viene Zoar. Ojalá. Y yo siempre estos son spoilers. De lo que se viene siempre son spoilers. Por la parte de atrás viene el Six. Ah, no es Six, es el 7 Pack. Viene el... ¿Cómo se llamaba? El Bolitas Anales. Viene Strider. Y pues bueno, todos los demás. Y Evil Warriors y todos los demás. Por acá vemos las características del Strider. Que se puede parar, puede relinchar, quitarle el casquito. Y trae una parte adicional para el castillo Grayskull, lo cual es algo completamente nuevo, un añadido completamente bueno. Y pues mientras más superficie tengas en tu castillo, pues qué mejor. Ok, chicos, pues vamos a hacer la apertura. Julio, voy a violar tu figura. Y pues hay que cortar el celo, como le dicen en España, tío. Te voy a regalar un cúter, güey. Sí tengo cutters, pero ahorita no lo tenía a la mano. Julio me dijo, güey, quiero explotarte, ¿estás haciendo algo? Y le dije, sí, estoy haciendo mis cosas. Y me dijo, no me importa, voy a ir a verte para que me reseñes esta figura. Sí, así, algo así. Entonces, pues bueno, recuerden la técnica de no se puede abrir, no puede ser. No puede, customizador. Y no se puede abrir. Déjenme hacerlo fuera de cámara. Al fin, chicos, es que siempre abro del otro lado. Cosas de ser zurdo. Discúlpenme ustedes, pero se abre del lado derecho de la caja. Pero no le estás grabando. Sí, lo estoy grabando, Julio. No me arruines. Otra vez vamos a tener que volver. No. Vamos a sacar esto, chicos. La verdad es que no es fácil grabar. Sobre todo porque está extremadamente y demasiado alto esto. O sea, vean mi mano.
y es impresionante, está muy muy bonito. Vean ahí la primera vista del Stridor, está increíble. Vemos que de este lado trae los efectos de disparo, el caballo por supuesto, la plancha nueva que es la superficie del castillo Grayskull, el cual le hace falta un wash, y a mi personal punto de vista le hace falta un wash a esto. Y pues vemos todos los utensilios. Así que Julio, ¿quieres sacar tu figura? Ok, entonces vamos a sacar esta figura. Ok, chicos, pues ya estamos afuera del empaque con este Stridor. Vean nada más qué bonito se ve. Y aquí tenemos por supuesto a su mejor amigo, que bueno, en la serie de Filmation era He-Man, ¿no? Realmente era el amigo de Jimeno, pero en los minicómics siempre ha sido parte de Fisto, ¿no? Siempre ha sido la montura de Fisto. Y pues a mí yo siento que nunca combinaban mucho, como que le iba más a Jitsu por los colores. Pero bueno, es parte del encanto de Masters of the Universe. Porque recuerden que la montura del otro güey, del Jitsu, es morado, ¿no? Entonces podrías haberlos cambiado y se veían increíbles. Pero bueno, aquí ya lo vemos afuera y una imagen vale más que 1000 palabras. Vamos a analizar cada punto de esta bestia mecánica. Y ok, chicos, para empezar quiero que vean la base. La base viene aquí con este acabado en madera. Vean nada más el detalle tan bonito que tiene, que para los que les guste customizar este tipo de piezas va a tener muchísimo realismo si le das un repaint, que no lo necesita porque de verdad se ven muy bien los detalles. Ustedes lo están viendo bien en pantalla, pero pues esto te pide a gritos: oye, píntame, ¿no? Envejéceme. Y se ve bastante bonito. Esta base le puedes colocar aquí esta parte, por si quieres ponerlo en alguna posición como galopando o levantado, etcétera. Y trae ratchets. Vean, aquí están los ratchets. Entonces la figura también los tiene. Aquí tenemos a nuestro buen Stridor y vean las patas. Pues es nada más una unión giratoria, pero sí tiene en algunas zonas ratchets. Aquí mira, los tiene para que se pueda parar sobre sus patas traseras. Queda bastante bien fijo, como si fuera un Transformer. Y se escucha delicioso. Y en las manos, no inventen, en las manos se siente todavía más rico. Vamos a ver su colita. En la parte de atrás tenemos el clásico sticker de los 80 del semáforo, que siempre sale dañado. Aquí pues ya lo tenemos en esta nueva versión, que no es el mismo, pero pues emula perfectamente lo que teníamos en los años 80. Tenemos el disparador de la cola, el cual es el único que siempre sobrevive, es el única arma que siempre sobrevive en una Stridor Vintage, porque la cola es lo primero que se pierde, ¿no? Entonces la colita también es articulada, aunque no demasiado. Hay que tener cuidado porque se puede tronar. Esta cola no articula del todo. Sin embargo, pues bueno, el cañón lo puedes girar hacia los lados. Por cierto, este cañón está muy inspirado en los tanques de G.I. Joe. Es prácticamente una copia y nunca supimos por qué. Los que coleccionan Moto Vintage, ustedes se acordarán de ese asunto. Tenemos de igual manera los cañones frontales, los cuales son articulados, pueden ir hacia arriba y hacia abajo, y pues se pueden desmontar. Y estos mismos se los puedes dar a tu personaje de Masters of the Universe, y pues de igual manera lo puede cargar con una sola mano aquí nuestro buen amigo Fisto. Y de verdad se ve chingón, o sea, vean nada más, se ve chido. Y tenemos dos armas disponibles para dos Masters, o si no tuviera este gran puño fochador, podría tener a dos manos como un pistolero. Está poca madre. Y bueno, chicos, ahora vemos el frente del caballo. Vean nada más esta carita preciosa. Además de que tiene aquí esta cuerdita, que son los estribos, y se pueden sostener al Master que tú puedas poner aquí arriba. Entonces te voy a enseñar algo maravilloso. Podemos articular la boca y quitarle de igual manera el estribo, ¿no? De hecho, pues Stridor traducido como tal es estribo, ¿no? Y vean qué bonito se ve. Articula y puede hablar, porque pues ustedes saben que es un cyborg, es un caballo que fue hecho por Man at Arms para que He-Man pudiera montarlo. Sin embargo, pasa lo mismo que con Roboto. Es un personaje súper emblemático, porque en Masters of the Universe tú creas una máquina y termina con una alma y un corazón propio. ¿Por qué? Porque la magia de Eternia pues eso logra. Entonces pues Stridor tiene un corazón mecánico, pero ama más de lo que ella te amó alguna vez a ti, ¿no? Julio nada más se caga de risa. Le podemos retirar de igual manera que vendría siendo el casco
pues más... Ese es el vintage. Ajá, más era vintage. Pero también tenemos la versión, ya nada más Filmation. A la vez más Filmation y a la vez... Es el de Classics. Ajá, mucho más sí, reminiscente a Classics, vean nada más. Los detalles son brutales. Y yo creo que este caballo se debe de exhibir con este casco. Que vean nada más. Se ve impresionante, está completamente blindado. Vamos a ver la articulación, puede ir hacia arriba. Es un ball joint, puede ir hacia arriba y hacia abajo. Y puede girar hacia los lados muy poquito. No gira de la cabeza, gira nada más del cuello, ¿no? Pero bueno, ¿para qué quieres más? Es un caballo y los caballos... Es que está enorme, güey, no cabe en la toma. Ay, Julio, ¿por qué me traes estas cosas? O sea, velo así comparado con la figura, güey. Sí, ¿Ve? está bien pinche enorme, vean nada más, Ese es chicos. el doble. Sí, pues no cabe, vamos a ver por último los remaches de las patas. Vean aquí. Que esto siempre me ha recordado a los AT-AT de Star Wars. Por las patas así planas y gigantes, se ven súper bien. Los pistones que tenemos en la estructura del caballo, a pesar de que está bastante ligero, es una figura súper sólida que difícilmente se te va a tronar. Es un plástico de muy buena calidad a pesar de que es delgado. No es ese tipo de plástico quebradizo tipo bootleg. No, está súper bien. Por la parte de adentro está hueco, lógicamente para que pueda entrar cualquiera de las figuras de Masters of the Universe. Y desde este ángulo puedes ver el tablero, que los stickers son muy bonitos. Quizás no lo esté enfocando del todo bien. Ahí, Julio, tu cámara. Ahí está. Y pues bueno. Entonces, vean nada más qué bonita figura. Yo creo que deberías de tenerlo. Y si no lo tienes, pues véndete con alguna persona para que te lo puedas comprar. Vean nada más la escala, que era lo que les decía el Jules. Entonces puedes tener aquí así a Fisto así de, güey, ¿quieres papas? Come papas. Y le das sus papas. Ay, te quiero mucho. Estás bien bonito. Mira nada más que chido. ¡Ay, ya! No soy presumido, pero sí me doy a respetar. Ya tienes aquí a tu buchón, Julio. Tienes un Master of the Universe buchón, güey. O sea, imagínate ponerte a jugar con tu figura con música de Vicente Fernández a la Burger. No. O sea, esto es maravilloso. Vamos a ponerle aquí su espada, así como de, güey, aquí lo llevo, muy bien armado. Y así de, ¿qué onda, mija? Súbase, mi reina, chiquita, mamá, ¿cómo estás? Ahorita vengo, voy a ver mis cultivos o... ¿Qué hacen los buchones? Voy por una cerveza, no sé. La verdad no sé, pero sí está muy chingona la figura, vean nada más. Y pues vamos a ponerlo en su base, claro que sí, crece mucho más, vean. Ahí está, es que de verdad estoy sufriendo con la cámara porque el enfoque es horrible. Dragón, vas a tener que editar esto. Por cierto, el editor de este video es el buen Dragón Kalevi de Ediciones Nórdicas. Una persona que no tiene vida social y que puede editar como esclavo durante horas y horas. Y estas ediciones tan chingonas las puede realizar Dragón Kalevi debido a que por su obesidad mórbida no sale a caminar. Entonces, si quieren contratarlo para editar sus videos, les dejamos toda la información en la parte de abajo de la descripción. Y pues vamos a pasar a las cosas que sí de verdad nos importan, que es la figura. Y vean nada más. ¿Para qué sirve esto, Bones? ¿Por qué no le pusiste? Todavía no acabo la reseña. Vete al carajo, todavía no acabo. Y bueno, chicos, ya para despedirnos, nada más vean este ángulo maravilloso con la maravillosa base que nos ofrece Mattel. Vean, o sea, se ve bastante bien. Se pierde esta parte café en el estilo. Y pues esto es transparente. Entonces te va a lucir muy bien. La tienes que comprar. Gástate tus 800 pesos en esta figura. Esta figura vale completamente cada peso que pagues por ella. O sea, de verdad, si la encuentras en 700 o 600 pesos, cómpratela. Si vas a pagar más de eso, pues quizás si no. Entonces ya por último, estos efectos transparentosos y gomosos te los puedes poner a los cañones. Yo me imagino que quedaría sordo, ¿no? O sea, pobre Strider. No sé qué pedo con los diseñadores de Mattel. Pues sí, es un cyborg. Entonces se le revienta algo, llega a su casita y le vuelven a poner otros oídos, ¿no? Pero le puedes poner estos efectos a las armas. Se agradecen porque pues yo creo que sirve para otro tipo de armas. Es compatible con otro tipo de armas y se ve muy pinches bien. Vean nada más qué chulada, qué bonito, qué precioso. ¡Julio!
se va a quedar aquí. Se va a quedar aquí este Strider. Lo puedes venir a ver cuando tú quieras. Pero se va a quedar aquí porque combina bien con el castillo vintage. ¿No? Pues ahí está, chicos. Strider, el buen Fístulo. El rompeortos, como me gusta a mí decirle. Saludos, señor Proto de la casa de atrás. Y pues, aquí está. ¿Y tienes algo que decir, Fisto? Al chile está bueno mi caballo, güey. Está bien bonito. Relincha chido. Y pues se murió mi amigo Bronco. Se murió mi hermano. No, y nada más las patas. No vean mi desmadre atrás. Mi desmadre de customizador. Ahora, ¿les parece si lo ponemos con esta bestia mecánica? Ya por último. Ok, chicos, ya por último vean los dioramas que te puedes aventar, mamalones, dioramas buchones, ¿no? Aquí así como el de la policía montada de Michoacán, güey, y aquí un Z, güey, montado en su bestia mecánica. Pues vean, duelo de bestias y se ve bastante chingón. Recuerden que este es un custom. Te puedo cotizar lo que tú quieras. Te podemos hacer este tipo de cosas. Obviamente si estoy reseñando esto para Julio, pues de menos se vea nada más la chulada, que Julio no ha sacado ni video de esto. Pero bueno, cotizaciones, pregúntenle al Jules y ya con todo gusto les digo. Mi nombre fue el Bones, el amigo de Julio reseñando sus chingaderas para mi reseño. Para mi amigo hace la reseña. El primer episodio de esta situación. Esperemos ya le toque a alguien más, porque a mí qué hueva. Y nos vemos en la próxima. Hasta aquí tu amigo el Bones. ¿Y quién más? La perra número 1. No sé dónde está, güey. Ay, ya. Ay, ya. Bye. Amigo, ya para salir a cámara. ¿Ya salió? Pues sí, tuvo que venir Julio a reseñar su pinche figura aquí. Porque no tiene. Entonces, ahí ya, chicos. Dragón reseña, edita bien esto, güey. Edita bien esto, Dragón. Tú le cortas lo que quieras y ahí ya.